houjik lamdam asida tangdu leitadana leiriba phibam asida Lamyanba Irawat ki Punsirol Neinaduna Mahak-Na Chatlamba Lambida Tung-Inba Mathou Tai haina Irawat Celebration Committee Manipur ki President Dr. Moirangthem Nara na phongdokkhre ngasi Imphal ge rup mahal teng talaiba Irawat phaban da pangthokiba paugi mifum amada Dr. Moirangthem Nara na makha taraduna Manaba khunai ama purakna bahotna bada lol lining glycont amadi jati gi khena balairabasu aikhoi amata oine hingminagadabani haiba wakhalonga loinana Irawat na thabak tawramkhi anoba Manipur ama semna bahotna bada Lamyanba Irawat na achoba thodang ama lawramkhi asigumba Lamyanba asigi chamaga kunipan rak suba mapok kumon thauram asi Irawat Celebration Committee na September amadagi hauraga thabung ama chupna chathaduna tha asigi kuntrada loishingani Irawat Celebration Committee na chahi kuntrarom mapok kumon thauram palan pangthoktuna Irawat ki wakhalonda chatpa mioi sing khangatuna chahi khudingi manapiduna lakli chahi asigi su Thauram loishinba numit September gi tang kuntrada Palace Compound leiba iboyai masumang lila sanglen pangthokadoriba thauram gi manung chana award 13 piragani hairi nakan amaromda ngasi Irawat na leikhidabage chahi humfutra humdoi suba numit asibo ningsingba oina Irawat Celebration Committee Manipur na Irawat Bhavanda haikat leikat tamduna ikai khumnabasu utkhi Irawat celebration ki kariguma tamda kanagumna hangba yawi mai mapu numi khak tawraga loibe yadra haibasi koina phaujabadi ngasigi tangdu leitadraba samaj ki saktam asida magi punsi amasung magi contribution magi wakhalon asi nainabagi tangai phadabasi nomu gi hendale September ba thabum jigi special significance Irawat ki pokpasi ba underground changi ba de leibam leitadna barmarom chapadisu September thagi mun loin thoi Mina mibu ottaba manaba khunai manaba chakthung manaba adhikar social justice sipirak na bhonabada mama punsi katkhiribane madugi recognition amada ngasigi leiriba samaj amasung generation lakadoriba generation sida maki lamjing amasung mak wakhalon si makha tana pudhabam thui habisi koi celebration committee gi maikai dagi phaujabani